Bapak-bapak, ibu-ibu mandum, perlu kita ketahui, partai lokal yang ada di provinsi seluruh Indonesia adalah di Aceh. Ini karena perjuangan orang Aceh. Hidup Aceh! Partai lokal bansigom donya nyang na dua boh. Di Jerman saboh, di Indonesia saboh, di Aceh. Laén hana. Udeb Partai Aceh! Partai geutanyoe Partai Aceh nyang akan neusalur aspirasi droeneuh melalui ureuëng Aceh, melalui Partai Aceh. Karena Partai Aceh nyoe kheueh geutanyoe nyang peugét Aceh, nyang peumakmu Aceh, nyang peusejahtera Aceh, nyang bahagia Aceh untuk masa ukeue aneuk cucoe geutanyoe keu masa hadapan. Abu-abu tuan ko mandum. Ulôn nyoe lôn peugah, kon lôn peugah bak droeneuh cét langét. Kamoe hana meuatoh ék lam kaca minyeuk angén. Kana meutoh ék lam balang, Teungku. Mangat mandum, mangat lheueh mandum, mangat habéh teurimong mandum. Abu-abu Teungku nyang lôn peumulia. Mandum provinsi Indonesia beuteupeue nyoe cemburu keu Aceh. Beungéh keu Aceh. Óh lheueh peurdamaian geutanyoe, na bena salah 12 boh, 15 boh provinsi jijak u pusat. Jijak lakée seperti Aceh. Watée nyan jijak bak Wakil Presiden Jusuf Kalla. Óh lheueh nyan teuma ka geuteurimong lé Pak Jusuf Kalla, ban 12 boh provinsi. Dia meminta kepada Jusuf Kalla bahwa Jusuf Kalla, kami ingin seperti Aceh. Ada partai lokal di Aceh. Kami mesti mendapat juga seperti Aceh. Jadi, awak nyan ju dengan singkat paneuk, Jusuf Kalla geujaweueb, "Oke, saya akan kasih kepada anda semuanya. Tapi dengan satu syarat, anda berbuatlah dulu seperti Aceh, berperang dulu naik gunung." Nyan geujaweueb. Udeb Aceh! Jadi, óh lheueh nyan ikheun awak nyan meupadum boh provinsi nyan, "Oh, meunan Pak Kalla nyoe?" "Nyoe, meunan lah." Meunan kheun. "Oh, meunyoe meunan kamoe hana jadeh, cop Jusuf Kalla. Cop hana jadeh, hana lagée lakée partai lokal." Jadi, ulôn peugah uroe nyoe bak droeneuh, partai lokal nyoe kheueh partai nyang tanyoe nyambong keu segala macam aspirasi droe ureuëng Aceh di sinoe di Aceh. Jadi, han jeuet teupeugah deuh. Nyan